dekíba Rohingya Vision News. Aijja 25 tarík Jun 2014, budbarór hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Vision News ottú Rohingya hóboror surkí. Elakar nosoli ówa foribó hoiyé Rakhine National Party ye. Democracy and Human Rights Party r chairman Mastor Anuaror sehet behétor óibolla duar apil. Rohingya ókkolore decóitta banaibár karwair uore ek nozor. Rohingyare mojbur gorér bekanuni Bangali kobul goríbolla. Forbaci din banaiyé Indiyat, zere Rohingya ókkole hissa loiyé. Hóboror kúlasa. Arakan State elakair wozir state or nosoli koum ówa foribó hoi Rakhine National Party, RNP ye zor diyé, ze party uaye Arakan Parliament or 47tán seat ottú 18an hásil goijjé. RNP ye e macor 23 taríkot Meja Yan Lin Maung or zagat Meja General Maung Maung Ung ore military torfóttu nomainda rakíbar babote elannama ekkán nelaiyé, zibáre 2008or ain kanun mozin President e Arakan State or Chief Minister U La Maung Tin or zagat dibolla hókumnama ekkán State Parliament ot de faraiyé. Lekin Arakan State or Chief Minister Mog nosoli koumor bútottú no óile Arakanot hortal goríbo buli zimmadar ókkole ar muzhabi hasti ókkole faisala goijjé. Ehón State Parliament or geirot keñra siyol diyé ar hefazoti intezamore borai di fura toiyari gorí raikké. Arakan State or Parliament ot 30 zon lóti MP ókkol asé, zin decóittaye basiyene tuillé, inottú Chief Minister no di baátti diyé buli Rakhine National Party r U Aung Mra Joy ye midiyare boyan diyé. Arakan State or osol koumor nomainda zimma Arakanor koume behétor ada gorí faribó de buli hoi arek zon MP U Tha Htwe Aung, zibá Pauktor elakar, íbaye hoiyé. RNP party ye inkar goijjé de yíanor mazé Tendur elakattú Union Solidarity and Development Party minister boinné de U Aung Naing U ye honó ekkán caddar no bone, lekin zodi President e Major General Maung Maung Ung ore Arakanor Chief Minister banai dile party ye ók, zonfoti ók, inkar gorí no faribó buli hoi zaher goijjé. Aijja Arakanor Parliament or boirokot Major General Maung Maung Ung ore State Chief Minister banaibar President or elannamare Parliament or Chairman e fori hunaiyé, zodi inkar goróiya tákile e macor 27 taríkot ahéri rakí inkar gorí faribó hoi elan ó goijjé. Arakan National Party r torfóttu Arakanor Chief Minister Mog nosoli koumottú ówa foribó hoiyé de yían 2008or ain kanun mozin Major General ore inkar goríbolla bicí muckil óibo. Major General Maung Maung Ung State Parliament or military torfóttu nomainda hísafe aijja holofnama loi wada hát gorí félaiyé. Rohingya koumor torfóttu Democracy and Human Rights Party r Chairman Mastor Anuar hoóde U Kyaw Min or sehétot mazé háni óiye de yíanolla Thailand or rajdán Bangkok ot asé de Nakhon Thon doktor hánat borti óiye, zibá Rohingya koumor hátir bicí toklif edde muckil ókkolor samna gora foijjé. Ar fura góttiya bekkún ziyalot bout bosór guzara gora foijjé. Rohingyar himmotor fura zindigire kurban gorí félaiyé. Yar age elaj goríbolla Penlaing daktor hánat borti goijjíl, lekin behétor elaj faibolla Bangkok ot nigiyé goi de. Gelle hailla fattór edde féccalla operecon goijjé, alhamdulillah kamiyab óiye. Ehón Rohingya nosoli fura koumor dua zorurot óiye, ar bekkúne fottí nomazot dua goríbar ummid gora zar. Allah taala janab Anuar sáhebore cafa formok. Amin. Miyabongor Rohingya ókkolore decóitta kobul goríbar karwair mazé 1982 or agor faidac ókkolore mataiyé. Begor kemot 3000 maincótti 700 zone itarar addada foddada Bormar azadi 1988or age lóti asé de yían sabut diya foribó. Endilla sabut di faille toi decóitta bonibar mouka faibo de. Karwai cúru goijjé dé 15 tarík Junor lóti 400 maincé nize baze razi ói karwair mazé camil óiye. Ítarar habos hánna iín Bormar razdán Naypyidaw defarai decóttal laik óine no inti faisala goríbou. Kemot asé dé Rohingya ókkolore tinnúa koum Kamme, Bangali ar honóggua no hoi sinno loi decótta bonibar sabut mozin mouka faibou. Nize Rohingya buli hoi sinnor wujudore sahar nahar gorí félaiyé buli Rohingya ekzon kuzozoye boyan goijjé. Bonnam óiye dé 1982 decóttar niyom mozin 130 koum iín decóttar laik de, zeén niki Kamme. 135 mazé zahér óiye dé ki ere Rohingya edde Bangali nái. Ze niyom uwá insani hókore inkar goijjé. Niyom íba nosoli koumor buniyad edde mozhabi buniyator uore decóttar hókor faisala goijjé, yíanor asor decóttar hókore inkar gorí nosoli Rohingyar uore foijjé. Ehón ze karwai uwá gorér íbat honíkkare bolazuri nogorér buli ucco tinge hoiyé, lekin Rohingya hoilé kobul nogorér dé yían asolot mojbur gorí félaiyé. Dusára surotot Rohingya ókkolore Bangalir mor mari der, ziyánolla bicí icca Rohingya ókkol camil óibar mazé inkar gorér. Zodi Rohingya hoi dilor sáte kobul nogoillé oinno honó koumor nam loi Rohingya ókkole kobul nogoríbou buli 88 nosol Ku Kyaw Soe Aung e zahér goijjé dé asé. 1940 só mazé Bormar azadilla kucíc gorá zadde woktot Bormar azadir lidar Bogyoke Aung San Arkanot musafer óiye dé yá Rohingya soddar ókkol loi mocuwara gorí Bormar azadilla kucíc goijjé dé yían mutaliya goríbolla Bormar President U Thein Sein or mocuwara diya Deputy Information Minister U Ye Htut, Immigration Minister U Khin Yi, Mogor koumi wozir Zaw Ei Maung ore mocuwara yó diyé. Bormar manúic gona sensasot sensasor niyom mozin edde insani hókor niyom mozin Rohingya ókkolore sensasot camil nogoré dé yían koum hótom karwai jenosaidor ek hissá boni giyói. Tarikor mazé yó tariki asami boni giyói, decóre borbad dito saádde ar dimokresire nac goittó saádde ítarar moksódor fisé zai tale tal miloiya yó boni giyói. Arkanot asé dé Kamme Musolman baade baki Musolman bekkún Rohingya dé yían tarike sabut dibou. Rohingya ókkol Rohingya baade oinno koum kobul nogoríbou dé yíano sabut di félaiyé. Bormar foila President U Sai Swe Thaik zibá U Hein Aung er baf, íbaye zodi Rohingya ókkol nosoli Bormar koum noóile, Ceng koum ó nosoli koum no, Ceng nosoli koum loi honó forok no buli hoiyé dé yían Bormar tarikor mazé leká asé. Endilla Meyu distriktot táke dé Rohingya ókkol Ittehad Bormar bútoror koum uggúa dé yían mani loiya hoi militarir karnel Aung Gyi ye 1961 Julai macor 4 tarikor tokriror mazé hoiyé. Ar Kachin, Kayin, Kaya, Ceng, Mu, Cin, Yakhain or dilla Rohingya yó Bormar nosoli koum buli 1959 Novembaror 3 tarík edde 4 taríkot Bormar naib raijjo wozir edde hifazoti wozir U Ba Swe ye tokrir goijjé dé ere hoiyé. Ehón Rohingyare inkar gorédde inot koum uggúar nam házai fura koum hótom gorédde yíanot Rohingya ókkol camil ói nizor tokdirore Rohingya tarikottí házaibar faisala nogoríbou. Gelle foru 23 taríkor din Rayaka zimmadar, 2 nombor kuatar zimmadar, immigration edde cima soóñi zimmadar ókkol decótta takid goríbar karwait camil óiye dé iín ar noó dé iínore mataiyéne boirok goijjé. Camil óiye hoódde iín hoekzon ziín hókumotor hóbori edde dóñk diyéne camil goijjé dé iín. Boirokor mazé mataiyé dé ítarare decótta takid gorédde karwair mazé camil ówa foribóu, noóile 8 bosóror dóre ziyól dibou ar bekkúnore vidiyo bana zaibou ar bekkúnore Bangali bana zaibou hoi dóñk diyé ar thiañ fucá yó zoribana loibou buli hoiyé. Házir óiye dé inti Abu Tahere himmot gorí tiyai addada faddada Fistan bekkún Rohingya ar keéngorí farai aiccé dé Bangali kobul goríyum buli hoi sual goijjé. Aró bicí lamba gorí nizor iccáre zahér goijjé. Gelle hailla 2 nombor kuatar hoborstánor elakar mazé giyé zere maincór góror duar bekkún bon faiyé dé yíanolla wafes firi dai aiccé. Aijja fitin Mongdo 4 nombor kuatarot Aremmatta boirok goijjé. Yar age 21 tarikor dino mataiyéne boirok uggúa goijjíl. Maincé tíyaiyéne juab de félaiyé dé etolla kamiyab noó. Aijja beinna 10 baze Aremmatta mataiyé dé ere morotfuain 38 zon edde miyalafuain 12 zon házir óiye. Makaba Uzimu Somi Thuaiye mataiyé dé. Mataiyéne ehón zibá karwai gorér íbat mute maincór lis goríbo dé zere siyasot, tijarot, insani edde muzahabi honó mamela nái buli hoi biccác diyé. Zar niki nizor foidaici tarík edde oinno malumat ókkol hásil goríbo buli hoiyé dé. Malumat hásil goríbo dé ere 10 bosóror uorer morotfuain edde miyalafuain, 10 bosór edde 18 bosóror morotfuain edde miyalafuain, 18 bosóror uorer morotfuain edde miyalafuain bekkúnor gona hásil goríbo. Baade bekkúne hodún asé iínor hísab rakíbolla takid gorá zaibo buliyó hoiyé. Age Nasakaiye goijjíl dé endilla hattí ki asé, kiyór girós dé iín fusár lowa nozaibo buliyó hoiyé. Thána cogottí Kanel Tinku Kuye hoiyé buli hoi ekbar, duibar, tinbar takitot camil noó dé etolla bekkúnore vidiyo goríbo, aró karwai ókkol bicí asé, iín ehón zahér goríbolla ijazot nái buliyó hoiyé. Akérottí honó surot gorí nofaillé 10 góror zimmadaroré matai hon góror murubbi honnúa talac gorí malumat hásil gorá zaibo dé yíano zanai diyé. Gelle 23 tarikot 1 bazottí 7 baze fán Indiya Dellit asé dé Alaknanda Delli Bosco Schoolot United Nation High Commissioner for Refugee ttí intezam gorí Indiyat asé dé forbaci ókkolor din banaiyé, zere 13wa somacor forbaci ókkole hissá loiyé. Age Indiyar mazé 12wa somacor forbaci ókkol accíl, ehón 2012 Bormar mazé ektorfiya hamla, koum hótom karwai ói baade Arkanottí Rohingya ókkol foóñsi 13wa somacor forbaci boinné. Forbaci din banaiyé dé Don Bostom Alaknanda Delhi English Medium Catholic Schoolot UNHCR or Chief of Mission edde Don Bostonor nomaindaiye forbaci ókkolore ummid rakíbolla hósela diyé. Rohingyar torfottí rit edde rosomor nas edde git pec goijjé, zere bekkúne no zone hissá loiyé. Inti só zone Rohingyar rosomi nasor zimma ada goijjé, ítara óiye dé Jafar Alam, Muhammad Yusuf, Muhammad Jani, Nurul Amin, Nur Muhammad edde Abdul Khan hode Chandar Khan. Ze dhaiware Ali Johare soddari goijjé, Nezamuddine mocuwara diyé, Muhammad Rofike mendolin edde Muhammad Selime tabla loi bol diyé. Forbaci dinor mehfilot 2000ottí 4000 manúic házir óiye, zere UNHCR or hasti ókkol edde 13wa somacor hasti ókkol camil óiye. Rohingyar torfottí rit edde rosom duniyaire pec goríbolla Amerikattí Muhammad Nure modot goijjé ar Y2K ye Rohingyar tarikor babote mocuwara diyé.